Bismillah. Dans les vieux jours, tous les hommes étaient heureux comme de petits enfants. Les hivers n'étaient pas froids. Le temps était toujours pareil à celui de la lune des fraises. La nourriture était abondante. Les bêtes sauvages venaient au moindre appel. Il y avait beaucoup d'oiseaux dans les arbres, rouges, bleus, jaunes, comme la terre, comme les guerriers emploient pour se peindre la face. Tous les oiseaux chantaient et cela faisait une grande musique. Les hommes rouges faisaient ce qu'ils devaient faire et il n'y avait point de guerre. Le soir, les Indiens s'asseyaient hors de leur tente. Ils contemplaient les étoiles. Ils disaient qu'elles sont les demeures de ceux qui ont traversé le pont des âmes. Une nuit, ils virent une étoile se détacher du ciel. Elle vint jusqu'à mi-chemin de la terre et resta là, tremblante. On eût dit un oiseau de feu. Les Indiens ne savaient pas ce que cela voulait dire. Mais un jeune homme eut un rêve. L'étoile vint à lui dans son sommeil, belle comme une vierge blanche, plus douce qu'il n'est possible de le dire. Elle parla. J'ai quitté mon wigwam du ciel, car j'ai vu le peuple rouge et je l'ai aimé. Je voudrais demeurer près de lui. Demande aux hommes sages de la tribu quelle forme je dois prendre. Le jeune homme s'éveilla et réunit le conseil. Les sachems dirent que l'étoile choisisse elle-même. Elle peut demeurer à la cime d'un pin ou dans le cœur d'une fleur. Là où elle trouvera le repos, elle sera la bienvenue. Puis ils remplirent leurs pipes et les ayant allumées, ils en offrirent la fumée à l'étoile. L'étoile descendit plus près. Cela fit le village très clair. Puis elle alla se cacher dans la rose blanche de la montagne. Mais au bout d'un temps, elle s'ennuya, car si elle voyait de loin les gens du village, elle ne les entendait point parler, ni rire, ni faire tous les bruits qui sont le chant joyeux d'un village. Elle quitta donc la rose de la montagne et vint vivre dans le cœur d'une fleur de la prairie. De grands troupeaux de buffles passaient près d'elle. Leur lourd galop ébranlait le sol, et les cavaliers les poursuivaient sur leurs petits chevaux rapides, joignant leurs cris aigus et les sifflements de leurs flèches en meuglement de la horde. Alors la fleur et l'étoile tremblaient d'être foulées aux pieds. Un jour, les hommes sages, qui fumaient devant les tentes, virent l'étoile se lever de la prairie. Ils pensèrent avec tristesse qu'elle regagnait le ciel, mais une douce brise la poussa vers le lac. L'étoile se mira dans l'eau claire, où se miraient déjà ses sœurs du ciel. Alors, elle se posa doucement sur l'eau et y flotta comme un canoë d'écorce blanche. Le lendemain, le lac était couvert de nénuphars. Les étoiles de la nuit, en fleurie, chantèrent les petits enfants.